Yo podía sentir cómo mi corazón se aceleraba, mis manos sudaban y me recorrían escalofríos desde el cuello hasta mi espalda. Me armé de valor y cuando crucé junto a la silueta, lo único que dije fue «Buenas noches» y escuché claramente un Buenas noches. «Con la secta». Esta historia es bastante inexplicable, curiosa y honestamente bastante diferente a todo lo que me haya pasado antes. Pero ha sido una de esas experiencias que te dejan una sensación de duda y misterio. La verdad no sé si fue un alma en pena, la Llorona o cualquier otra cosa lo que pude haber escuchado, pero bueno, no quiero adelantarme. Donde yo trabajaba hace unos años era cerca de una zona industrial y ahí no había muchas casas o gente alrededor. Yo trabajaba en una fábrica durante el primer turno y esto significaba que yo iniciaba a trabajar a las 10 de la noche. Para que no se me hiciera tarde, yo me iba con suficiente tiempo y llegaba al trabajo media hora antes. Una noche tuve que esperar a mi mamá. Se le habían olvidado las llaves de la casa, entonces tuve que salir un poco más tarde de lo normal. Así que, al llegar a la zona industrial, yo tenía que tomar un camión que daba mucha vuelta para dejarme en donde yo tenía que bajarme. La ruta alterna era un terreno baldío, oscuro, desolado, descuidado, con hierba seca muy alta. Solamente hay un camino marcado para caminar por ahí. Algunas personas cortan camino por ahí, pero lo hacen en el día, jamás por la noche. Después de pensarlo 1 minuto o 2 mientras estaba en el camión, vi que mucha gente se bajaba ahí, por lo cual pensé que tal vez no era tan mala idea hacer lo mismo y tratar de llegar a mi trabajo a tiempo. Tuve la mala suerte de darme cuenta de que toda la gente se iba hacia todos lados, menos hacia el oscuro baldío, cuando el camión ya se había ido. Ni modo. Tuve que armarme de valor y con la motivación de no llegar tarde al trabajo comencé a caminar. El lugar estaba más oscuro que de costumbre. Algo se sentía diferente. Tuve que ir alumbrando con la linterna de mi celular hacia el piso. Yo estaba ya por la mitad del camino cuando de la nada vi una silueta que apareció en medio del camino, encorvado, pantalón café y una camisa blanca. Era todo lo que se podía distinguir desde donde lo estaba viendo. Y esa tétrica silueta solo estaba parado ahí sin hacer nada más. Por lo cual yo me asusté y tuve que empezar a caminar un poco más lento para pensar qué hacer. Pero la verdad es que yo tenía que pasar por ahí. Mientras caminaba hacia esa tétrica figura, yo podía sentir cómo mi corazón se aceleraba, mis manos sudaban y me recorrían escalofríos desde el cuello hasta mi espalda. Me armé de valor y cuando crucé junto a la silueta, lo único que dije fue «Buenas noches» y escuché claramente un Buenas noches. pero con una voz rasposa y ronca, muy grave. La verdad no se escuchaba para nada normal. Sentí como el miedo creció, entonces comencé a trotar para escapar de ahí. Yo no había dado ni 10 pasos cuando escuché un lamento. Era como un aullido de perro o un grito desgarrador, pero no sabría cómo describirlo. Instintivamente empecé a correr lo más rápido que pude, pero durante este tiempo yo escuchaba como atrás de mí se movía la hierba seca, como si alguien me persiguiera. Habré corrido más o menos 5 minutos, que para mí fueron eternos, y apenas llegué a un poste de luz que significaba el fin del terreno baldío. Yo giré para ver quién o qué me perseguía, y para mi sorpresa, no había nada detrás de mí. La verdad es que yo me sentí súper nervioso, muy cansado, y por el miedo no podía controlar mi respiración, así que tuve que quedarme parado un segundo. Ya estando en la calle y con más gente a mi alrededor, me pude tranquilizar.
pero la verdad es que no sé qué escuché, lo que vi o lo que me perseguía, pero nunca he vuelto a cruzar por ahí. Ese día le conté lo que pasó a mis amigos y me di cuenta que yo no era el único en haber escuchado ese lamento. Pero ya les enviaré esas historias en otro momento, secta. Espero que les haya gustado mi historia. Saludos.